Inoba kunomgidi phaa komasango. Inoba kunomgidi sana. Hey, hayi ke ebufondini. Tangare. Chivas. Tangare. Bulldog. Oh, it's this. Black Label. Who are you? Oh, Bulldog. October are ready to go home. Now you're out of touch. Never measure up. You'll never be enough. People say tough love. You should just suck it up and think back to a time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. You say that. Hi guys, Ninjani. I hope you guys are well. Welcome to another vlog. We're traveling to Eastern Cape. I'm taking you guys to Eastern Cape this time around. I'm gonna travel with you guys to Eastern Cape. So now it is 2 p.m. This is the first time we leave Pretoria around this time. We always want to leave early hours of the morning when we travel to the Eastern Cape. But then, it was beyond our control, so we're only leaving now. It is 2 p.m. Hey, we're anticipating. We're anticipating to arrive in how many hours? In 8 hours. So you guys can calculate. If now it's 2 p.m. and we are only leaving. All right, guys. Now we're just passing by KFC. We are just passing by KFC to get something to eat, and then we hit the road. Let's travel, guys. Let's travel together. Outfit of the day. Adidas. And then I am wearing my Crocs from Pick n Pay Clothing. This one I bet you me, I no get time. Dada cover my face, calling me da. Big man we do, what's it coming? Chihuahua, all depends on the getting right.
This one I bet you deja bada. Me I no get time deja bada. Hi sis. Bye. Kunjani? Uyaphila wena? Ngiyaphila. What's it gonna be? All depend. The girl them ride the whip. I know we die for nothing. What? Yeah. This one I bet you deja bada. Me I no get time deja bada. Dada cover my face, calling me bada. Biggie man we do be where bada. What's it gonna be? G-Wagon, all depend. The girl them ride the whip. I know we die for nothing. Now you're out of time. Never measure up, you'll never be enough. People say tough love, you should just suck it up. And you think back to a time that you were lost. Thoughts is organized, can't seem to dry your eyes. And chaos is collapsing from your mind. And you say think back to a time that you were lost. Thoughts is organized, can't seem to dry your eyes. And chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. And now you're out of time. Now you're out of time. Never measure up, you'll never be enough. People say tough love, you should just suck it up. And you think back to a time that you were lost. Thoughts is organized, can't seem to dry your eyes. With you, so much time, nothing to do. I'm dropping you texts now. You said you want me when it's started. Being with you just feels right. You said we could meet it when it's started. Yeah, slow down. Sun is about to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of. Waking up anew. Kuto phakathi. Ndithi-ke mna uphi umakoti? Uphi umakoti? Sidikiwe noSiya, sifuna umuntu ozosincedisa futhi omnye endlini. Hayi umakoti uyeza. Uza nini? Yazi xa hamba ndixelela mina. Ixesha alifani. Njeba lingafani nje. Ndizobacela abantwana basendlini bamthiye ngegama lam. Ewe. Ibe nguNichume. Kubeni? Nichume. Ebethula upunichume. Hayi qalisile vlog. Hi Tani. Hi Tani. Akasemhlo Tani thina. Molo nini? Molo Tani. Molo Itani, hi. Hello Niniza. Ala
Nivulile ibhuti. Ezinye sodlala ngazo apha ngasemva. Iyo, guys, I'm picking my in-laws here. Bafike ngokuhlwa 7 o'clock sisemthatha andilahlekanga emthatha. Andilahlekanga emthatha andiyazi kaloku mna sana emthatha nako ndifaka kwi-GPS because bathe bazokuhla what is this STS mandifake ku-GPS uSTS mthatha ndifakile ke nanko iyo ndibeka eSavoy phezulu ndithi bethuna ndibona iplaza apha hey but ke finally ndibafumene yo guys molweni. Hope you guys are well. Sifikile ke sana emthatha. Sifikile emthatha izolo. In fact, sifike this morning 2 a.m. It was a long road to Eastern Cape from what is this? From Pretoria. Driver yethu bihambilala endleleni and ngemna sana ndibali Paragas xa ndihamba nalatata. Andikwazi uqhuba, andikwazi uthini. I can't drive shem ebusuku phofu ke honestly I can't drive, I can't see. So he was driving alone so ebehambelala hence we took longer to arrive ekhaya. Hey! Hi, nifuna ntoni kum ndifikile? Ndilapha andithi nindivusile. iWest guys bendilele. iWest ndifike ndenza washing xa ndifike ekhayeni because amajelemane wam ndandiwashiye eMdaka the last time I was here. So ndifike ndenza iwashing yawo and then ndalala. And kuyanetha emthatha kuyabanda. Ndalala. Then after ndafowunelwa kuthiwa mabazolandwa so I had to come and pick them up. Highs and lows. It's all the same. Highs and lows. Keep all your game. Highs and lows. It's all the same. Highs and lows. Guys, Molweni from the Eastern Cape. Molweni from the Eastern Cape. We finally arrived. Sifike 2 a.m. Early hours of the morning of Friday. Yeah. So today is a Saturday. Kunemigidi mibini elalini. Andiyazi ndiphethe ndiyakompi kosemdeni okanye eThemba Mqala. Nanku udadewethu. Undikhethele uba mandiye eThemba Mqala. Hopefully ke ziyakhipha ke apho eThemba Mqala. Guys, ndim ke lo. Isikhafa sishiyeki ke kumakoti. Ndifumene komnyusisi ke sana ku Facebook ke eliJeleman. Ebenomsebenzi omhle ndathi sisi please ndicela undenzele. So she made this for me and it's perfect.
Kutibela mazwizi kwani ke. Mona mfazi wami. Unjani sisi? Ikota. Emgidini ke bethu ufumana ikota nanse yami ikota. Iplastic yami iphi? Molweni emgidini. Ninjani emgidini? Nikile nihluthi. Sishile yonke into yabona. Ubutya ntoni? Inyama enkomo exeliweyo fresh. Engasuka efrijini. Igusha. Yonke into andithethi ke igusha ngapha kwe-27 bese sixela apha ekhaya. Enke? Ubona mos inyama idamile nje. Idamile. Yes. Sizawuba nomphako xa sihamba. Yes. Sizawutshova. Sizawutshova senditshovile. Jonga ndivela kuyofaka ikota yam. Inkomo bezintathu siwisile ekhapha. Igusha siyi-24. Zaphuma ezibandayo. Nali zibazana bethuna. Uyayiva ke ngo? Salawulwa. Uyayiva? Ndinomchovo wecoke, inyama ke sana, meat ke lolo. Ndichovile emgidini. Omnye nanku echove kakhulu bethuna. Usadinga unkosikazi bethunana naye. Bani igama lonkosikazi wakho? Unaye njani ndingamazi? Njani? Uphi ngoku? Hayi. Sawuvela kuyongcwaba? Ndangcwaba umkhwekazi wami makhulu. Hayi bheki njani ndingayazi into yobana unonkosikazi? Uyayazi wane ndathi. Oh, uyayazi? Hayi fanele ndikhe ndimbuze akayilenzele itsha ibali. Bakona nditshayiswa imoto apha. Mna. Kuba noyitshayiswa imoto? Ni aba basepa. Siphi? Ngoku nami ndandikhwele kulaa veni yayisuke eBhayi size sifumane ingozi yemoto. Wawuye enkosikazini? Hayi bheki. Ndinaye nomzi. Wakhephi? Yes. Enke?
Uyintoni ekunxilisayo? Wawungumzembula or wawungum-AFM? Utshwala. Yintoni likuwisileyo? Umhlabelelo omngakanani ke bethuna? Yiweshipha ke bethuna le. Ujonge epalini. Nangoku kodwa ngoku. Ithini? Uzocula phambili. Wow. Nice. Hamba. Ndifuna zibone ngomso angathi ndiyaphosisa. Ungayowa ke mntaba uba andinamendu, andinamandla wakho ke. Let's go one day. Etc. Come here. Utophakathi sigalele lithi. Yeah, you confuse them, right? Yeah. Except all right. eyona nto ndiyivuyelayo kulo nyaka yazi ndivuya le nto singenanto sinayo Ewe ejongene nathi. sikhona Sisa umntana. hayi Bhekela ithani isa. yona nto ndiyivuyela Unikofo okanye amaqaba? Hayi yenza right ikovu. Ikofu. Oh, andithi. Udine xa ubusenza ntoni futhi? Landos. Ngale ngizokubambela thathi. Love. Oh, hayi ke ubhangile. Thathi inansi. Akazi okuyichithela kona lethi. Ngiyabhuta phakathi hayi ke. Alo iqinile. Oh, nansi apha ecaleni. Hayi engaka. Oh, hayi sana. Ebabala ke ngifuna ukhwela. Yeah, ufuna uqhaqhayo mosweni. Hayi ndithanda ikovu kakhulu. No ithani uqobile. Hayi makakhobe sana uthana. Ya No, umyeni umakoti wasekhaya. Hen sweki. Impumlo yakhe. Umlo ngabhuta phakathi. Oh kugeziwe No, ka. hayi shit. Ilipha kuzobhina nje lempumlo. Makasho pha kuzobhina athi impumlo ya. Ezebri. Impumlo asifana. Phakathi mama kakhiko media awuzayichitha wena lethi ngeke. No, mtshisa yena. Hayi andizamtshisa simseke thina emaliso. Sibe sisitya imigidi. Sopina ufuna uphunga ndakuvuthetha ngamacephe. Hayi bondi ndenzela nawe itingo. Yo, hey wena mazi. Yebethuna. Naye eschool botileni sakhe. ejayivela milani mntakaba Ani ipe yakho ithi nini? Where is your tea? imaki yakho ufuna ziyibone Ezo. Coffee gobo. Ipi kofu gobo. Do you understand why English? Swekile nitheni swekile. Ezo. uyolethu fungalethu uyigqibe thatha You Jews. Do you understand my English? My English is not good, it's not perfect. Ifuna ukwengezwa khabe ndifuna sosekuva solento. esi sikhoko Do you understand what I'm trying to say here? Suka thani? Yes, Zoe. Do you understand? Lapha letini ngayiphumbi. ningaba This is endisa Zoe.
Zobi, ngamthelela like it's just a matter of fact, Le nto mayikhe iphole yakho mina apha. Mazinosayizoga le. Guysini, I am done ukwenza iti. I'm done ukwenza iti. Yasekuseni. So now, today is a Monday, Mos. Today is a Monday. I'm thinking, let me go ndiyobona abazali Mount Elif. Monday ndiyobona abazali Mount Elif. So I'm busy packing apha ibhegana nje encinci endizayiphatha when I go that side. So I am gonna close this vlog here. And I wanted to also say thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, most of the things. Subscribe, most importantly. Guys, we are on a road to 100 subscribers. We are sitting on 70 now. I want us, guys. I want us. I want us, guys, please, to reach 100 subscribers before year end, guys. Please. Bye, okay, guys. Let me close this one here. I don't want to make it a long vlog, hence I want to close it here. But then you guys can also recommend, do you want me to vlog more, or you are still fine with, because now I am with 30 minutes kind of a vlog. Bye, guys.